Focus Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. October ninga, 2025, caan keel, zarh 27nak zarhpini i kan rel hngami a voikhatnak Baibal. Habakuk a ngan pakhat a hme pahnih in pathum, a ngan pahnih a hme pahnih in pali. Profet biahalnak. Maw Bawipa, zei can dah nangmah cu kaan auh lengmang lai i let loin na ka um lai? A kenkip ah zaang-ennak lawng a um ko tiah na sinah ka au. Sihmanhsehlaw khamhnak zeihmanh na tuah hlei lo. Zei can dah ka au lengmang ko rih lai? Zeicahdah ṭhatlonak hi vialte hi na ka hmuhter i mi nih fahnak an inmi cu na zoh sawsawh men ko? Rawhralnak le zaang-ennak nih an ka chuahhnawh. Remlonak kha a chuak i siknak kha a tam. Cun Bawipa nih a ka leh i, Langhnak na hmuhmi cu ṭial tuah. Lungtlap ah khan ṭial law a reltu nih tlik pah hmanh in an rel khawh nakhnga fiang tein ṭial tuah. Na hmuhmi langhnak a tlin caan cu a phak rih lo caah a ṭial in ṭial. Asinain a caan cu khulrang in a ra lio ko i kaan hmuhsakmi cu a tling hrimhrim ko lai. A caan cu a raumi a lo lai, sihmanhsehlaw hngak ko, a tling hrimhrim ko lai i sau a rau ti lai lo, a ti. Cun a bia cu hihi a si: A ṭhalomi cu a nung lai lo, sihmanhsehlaw a dingmi cu a nung lai. Pathian sinah zumhtlak a sinak thawngin a nung lai, a ti. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal. Timote kuat hnih, a ngan pakhat a hme paruk in pariat, 13 in 14 tiang. Cucaah na cung i ka kut ka rak chuan tik i Pathian nih aan pekmi laksawng kha na nunter peng nakhnga chimh ṭhan kaan duh. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia ah a kan ser lo, ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter. Cucaah kan Bawipa kong chim cu na ningzak hlah. A ca i thongtlapa keimah zong hi ka zahpi hlah. Pathian nih thazaang aan pek ningin thawngṭha ca i temhnak in kha ngamh lehlam ko. Kaan cawnpiakmi biatak kha fek tein i tlaih hna law na zulh awkah i chiah hlah. Cun Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin kan ta a simi zumhnak le dawtnak chungah khan um peng ko. Kan chungah a ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin na kut chungah chiahmi thil ṭha kha him tein keng hna. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Luka a ngan 17 a hme panga in pahra. Zumhnak. Lamkaltu hna nih khan Bawipa cu kan zumhnak hi nganter deuh tuah an ti. Bawipa nih cun a leh hna i, Nannih nih anṭam cingaw zumhnak nan ngeih ahcun, hi thingthei hmung kung hi na hram in i phawi law rili ah khin vaa phun nan ti ah nan nawl aan ngaih ko hna lai, tiah a ti. Sinum ṭuanvo. A biana ah sinum pakhat hei ngei u law, cu nan sinum cu lei hei thuang sehlaw, asiloah tuu hei khal sehlaw, lo in inn i a hung tlun tikah i rianranh law rawl kha ei nan ti lai maw? Ti hlah, nan i thawh lai i, ka zanriah kha hei tim, cun rawl ka ei lio le ka din lio ah na angkileng kha i hruk law ka bul tawl. Cu hnu ah cun na ei ve te lai i na in ve te lai nan ti deuh lai. Na tuah awk a si timi a tuah ruangah sinum nih cun na tuahmi a ṭha tiin lawmhnak hmuh awk a si i mei? Nannih zong cu bantuk cu nan si ve ko. Tuah u tiah fialmi rian kha nan tuah dih tikah kannih cu sal santlai lo kan si. Kan tuah awk hnga rian a simi lawng pei kan tuah ko cu va ti u, tiah a ti hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Nitin Thlarau Rawl. Ngakchiapa te le tilawng mansung chung i khualtlawng pakhat kong tuanbia a um. Thlichia a fak tuk caah tilawng cu a pil deng cang. Mi vialte cu an thin a phang. Pakhat le pakhat nunnak khamhnak angki le nunnak lawng an i cuh. Hi ngakchiapa te cu zeihmanh a cang lo bantukin ṭhutdan hmete ah a ṭhu. Tilet nganpi zoh cu a duh ngai. Khualtlawng upa pakhat nih a naih i hitihin a hal: Ngakchiapa, thil a cangmi hi na lungre a thei lo bantuk a si. Atu hnu minit tlawmpal ah kan pil lai ti na hngal lo maw? tiah a ti. Ka ngaithiam ko bawipa tiah ngakchiapa nih a leh. Hi tilawng mawngtu hi ka pa a si i ka pa a si caah ka bochan, zeicahdah ka thin a phan lai tiah a leh. Nihin i thawngṭha bianabia nih hin Pathian hmanthlak kong a kan chim lo nain zumhnak kan khualtlawnnak ah kan Pathian caah kan ngeihmi lungput phun kha a kan hmuhsak. Pakhatnak cu tlawmpal lawng zumh a si. Pahnihnak cu Bawipa bochan a si i pathumnak cu rianṭuannak a si. Filipino Catholic pawl caah Catechism nih a chimmi cu zumhnak cu zumhnak, zumhnak cu zumhnak le zumhnak cu nawlngaihnak ṭuannak timi a si. Vailamtah hmelchunhnak kan tuah tikah Pa min in kan ti tikah kan cal kan tongh hi aa tlakmi a si maw ti ka hngal lo. Kan Pathian kong thil pakhatkhat kan theih le kan zumh caah a si. Amah cu a tlawm tukmi lam hmanh in kan Baibal relnak phungchimnak ngaih, kan Catholic zumhnak cawnpiaknak le zumhnak hngalhnak thlarau lei ca kan rel tikah le a dang tampi in kan hngalh. Cun Fapa kong kan ti tikah amah kan i bochan caah kan lungthin kan tongh. Thlacam cu amah kan i bochannak langhternak kha a si. Pathian kan i bochannak kan langhtermi thil dang pakhat cu Pathian biak hi a si. Biaknak nih Pathian lunglawmhnak a chuahpi. Zeicahtiah profet Jeremiah nih Bawipa cu amah a biami le a dawtnak aa bochanmi lawnglawng cungah aa lawm, tiah a ti. Pathian lung a lawmhtermi kan tuahmi thil paoh cu biaknak tuahsernak a si. Asinain biaknak cu kanmah ṭhatnak caah a si lo. Mi tampi nih Missa an kai hnu ah zeihmanh an hmu lo tiah an chimmi ka theih caah a si. Khuaia zong a ṭha lo, sound system zong a ṭha lo, tlangbawi zong a boring tuk, thathut ti bantuk a si. A hmaanmi tinhmi he maw kan biak asiloah a hmaan lomi a ruang he dah kan biak? Pathian biaknak cu kanmah ca ṭhatnak caah a si lo. Pathian ṭhatnak caah kan biak. Kan biaknak cu kanmah lawmhnak caah si loin Pathian lawmhnak caah a si. Kan biaknak cu kanmah lunglawmhternak caah si loin Pathian lungtonnak caah a si. Hihi a si ahcun zeidah kanmah ta a si? Zultu 72 hna cu an rianṭuannak in an kir tikah an hlawhtlinnak cungah an i lawm ti kha kan theih. Asinain Jesuh nih cun nan hlawhtlinnak ruangah nan i lawmh awk a si lo. Vancung ah nan min ṭial a si caah nan i lawmh awk a si tiah a ti hna. Luka a ngan pahra a hme 17 in 20. Hihi kan ngaih khawhmi a si i hihi a biapi bikmi a si. Cun Thiang Thlarau kan ti tikah rianṭuan kan duh caah kehlei in orhlei ah kan liang pahnih kan tongh. Thil hna hmang law minung kha daw timi biafang hna hi na hngalh ko lai tiah ka ruah. Asiloah saram kha au hna law mi kha va chawn hna tiah an ti. A ruang cu a hlei in an mawngtu, an rianṭuantu hna kha a auh hna nain an uico le a dang saram hna kha nem tein an chawnh hna caah a si. Pathian rianṭuan awkah sermi, khamhmi, auhmi le fialmi kan si. Vawleicung ah bawmhnak pek awkah chiah kan si. Pathian nih thilri ei awkah a sermi kan si lo. Rawl ei awkah a kan sermi kan si lo. Cun hmunhma lak awkah Pathian nih kan nunnak ah thlennak tuah awkah a kan ser. A ṭha bikmi cauk tampi nih an chim bantukin hi vawlei ah hin kan um lo. Rick Warren nih a ṭial i ka chap lai. Pathian rianṭuan dingin sermi kan si. Amah nih tuah awkah a kan timhpiak cangmi thil ṭha tuahnak nun caah sermi kan si. Efesa a ngan pahnih a hme pahra. Hi thil ṭha tuahmi hna hi kan rianṭuannak an si. Zei bantuk lam hmanh in midang rian kan ṭuan tik paoh ah Pathian rian kan ṭuan taktak a si. Matthai a ngan 25 a hme 34 in 45. A rian thiang ṭuan awkah khamh kan si cu kan phut caah si loin cucu a khuakhannak a si caah a si. Timote kuat hnih a ngan pakhat a hme pakua. Rianṭuannak caah khamh kan si. Pathian nih a kan tuahpiakmi cungah lunglawmhnak nganpi kan ngeih caah Pathian rian kan ṭuan. A cungah kan nunnak leiba kan ngei. Khamhnak thawngin Kan hlan chan cu ngaihthiam kan si cang. Kan tuchan cu sullam pek a si cang i kan hmailei cu him tein kan um cang. Dawtnak le midang rianṭuan duhnak kan ngeih lo ahcun Khrih cu kan lungthin chungah a um taktak maw tiah kan hal a hau. Khamhmi thinlung cu rianṭuan a duhmi kha a si. Pathian nih a vel kan cohlan tik paoh ah zeicahdah vancung ah a kan kalpi colh lo ti kha kan ruat bal maw? Zeicahdah a tlu cangmi vawlei ah a kan kaltak? Aa tinhmi tlinter awkah hika ah a kan kaltak. Khamh kan si hnu ah Pathian nih amah tinhmi caah hman a kan timh. Pathian nih a Khrihfabu ah na caah rianṭuannak a ngei i vawleicung ah kan caah rian a ngei. Pathian rianṭuan dingin kawh kan si. Pathian nih a kawhmi si cu hruaitu, pastor le biaknak lei rianṭuantu lawng si loin Khrihfa paoh nih rianṭuan dingin kawhmi kan si. Efesa a ngan pali a hme pali in 14. Na rian le na rianṭuannak zei a si hmanh ah caantling Khrihfa rianṭuannak ah kawh kan si. Rian a ṭuan lomi Khrihfa cu biafang in aa kalhmi a si. Pathian nih a kan pekmi thil ti khawhnak kha midang bawmhnak ah kan hman ahcun kan auhnak kha tlamtling tein kan tuah a si. Pathian rianṭuan dingin fialmi kan si. Jesuh nih hitin a ti, Nan lungput cu keimah lungput bantuk a si awk a si. Zeicahtiah keimah Messiah cu rianṭuan piak awkah ka ra lo. Rianṭuan piak awk le nunnak pek awkah ka ra. Matthai a ngan pakul a hme 28. Kannih Khrihfa hna caah cun rianṭuan cu duhthimnak a si lo. Caan kan pek khawh ahcun kan caan suaimi ah kan khumh awk a si. Khrihfa nunnak lungthin a si. Jesuh cu rianṭuan awk le hi vawleicung biafang pahnih hi kan nunnak fianter awk le fianter awkah a ra. Cucaah vailamtahnak hmelchunhnak kan tuah tikah kan lu tong in ka zumh tiah kan ti. Ka zumh, kan lungthin tong in le ka rian ka ṭuan tiah kan liang pahnih kha kehlei in orhlei ah tongh in Mother Teresa nih hitin a ti, A thiangmi pekchanhnak cu Pathian rian kha mithmai panh tein ṭuan a si. Jesuh nih zumhnak kong kha Luka a ngan 17 ah a langhter. Zumhnak langhter khawhnak lam sawsawh pathum a um tiah a fianter. Zumhnak kan khualtlawnnak ah kehlan hmete pathum in an ser. Pakhatnak ah, aa ngaichihmi hna ngaihthiamnak, pahnihnak ah tlawmpal te lawng zumh, cun pathumnak ah rian pakhat in rian ṭuan. Chung i sal a tangmi mino hna e nifa an tam e. An thinlung le an taksa tiang sual nih a hrawh hna. Lungthin ruahnak thianghlim a tlau, vawlei nomnak kawl in an vai e. An ton dingmi ruah zawn ah e, aw a poi tuk e. Hong kir ṭhan ko mino, leinomnak chungin na hmai ah thihnak le meilipi a um. Hremhmun mei chung luh hnu ahcun chuahnak lam a um lo. Ṭha tein vun ruat ṭhan law na kalnak lam hi. Vawlei nomnak tuah ruangah maw zawtnak ṭihnung taksa ah an tuar. Ka duh lo ee tin el khawh lo sual tuah man a si. No lio duhmi sual tuahnak nih ningzah thangchiat ṭahnak a chuahpi. A poi a poi nan i thim sual ee leng le val rual hna. Hong kir ṭhan ko mino leinomnak chungin na hmai ah thihnak le meilipi a um. Hremhmun mei chung luh hnu ahcun chuahnak lam a um lo. Ṭha tein. Sualnak fa a semnak. Minung cu sualnak tuahnak thawngin Pathian he tuahmi biahren kha an buar i sualnak nih cun Pathian he hawikomhnak kha a rawhter caah an thinlung chungah a ummi Pathian he zong a hlatter. Minung i chunglei thinlung cu sualnak a sem thawknak hmun a si kha Bawi Jesuh Khrih nih hitihin a chim: Kaa chungin a chuakmi thil tu cu thinlung chungin a rak chuakmi a si caah cu nih cun mi kha a thurhhnawmhter. Zeicahtiah mi thahnak, mi nupi cungah sualnak, mi thil kha firnak, a hmaan loin tehte khaannak, mi thangchiatnak tiah chiatkhatmi khuakhannak hna cu minung thinlung chunglei in a chuak. Matthai a ngan 15 a hme 19. Minung i a ṭhalomi thinlung in sualnak cu a sem thawk. Sualnak i thil dang chuahnak sinak in Pathian he a hlatter. Sualnak ruangah kanmah takpum le thlarau kongkau nunnak kha a khawndenter i mi he hawikomhnak zong a rawhter. Sualnak cu kan thinlung, kan pum, kan chimmi bia, kan ziaza hna in sual tuahnak asiloah zulh i tuah awk a simi pahrang kha tuah loin alnak, a ṭhalo thil ah duhfah tuk in benhchihnak tiin buar khawh a si. Khi bantukin sualnak ah thlah khawh loin pilnak cu thlarau kongkau ah a thurmi umtuning ah a umter. Pathian cung zumhnak zong a der cang i Pathian he tuahmi zumhtlak a simi biakam kha a hrawh i amah he a hlatter deuh. Sualnak cu mah pumpak kha siseh, sermi thil si hna seh, sunhsak dingmi thinlung hna zong a zorter. Sualnak kha kan thinlung chungah ṭhannak nawl kan pek tikah Pathian pennak kha kawl hmasa awknak cha in mah ṭhathnemnak ca lawng kha kan zoh i mah pumpak minṭhannak le mi nih zohchonak ca lawnglawng ah zumh in tuahṭuan thiam a si cang. Thil dang chuahnak in Pathian le kan innpa hna kha dawtnak hmuhsaknak dingah kan thil a rit cang a si. Sualnak le mah i hngalhnak. Minung cu sualnak timi thil kha an hmuh i an hngalh khawh nakhnga caah Pathian nih a ser lio thawk tein mah i hngalhnak kha a khumh chih. Cu a si caah minung cu mah i hngalhnak thinlung in thiannak le a ṭhalomi sualnak hna kha thleidan in hmuh khawhnak ralṭhatnak a ngei. St. Thomas Aquinas nih Pathian pekmi mah i hngalhnak thinlung kha hmang in a ṭhami kha zulh awk a si i a ṭhalo sualnak kha na hrial lai tiah chimhhrinnak a tuah. Minung cu ṭhatlonak pakhat kha a tuah sual ahcun amah i mah i hngalhnak ah a ṭhalo ti kha a hngalh ko nain mah hngalhnak kha ralchanh in tuahṭuannak cu sualnak tuah a si. Tahchunhnak ah, mi pakhat nih midang chawva thilri kha ka fir lai tiah ruahnak a ngeih ahcun cuti tuahnak cu sualnak a si kha amah i mah i hngalhnak thinlung nih a forhfial lai. Asinain mah i hngalhnak thinlung kha ralchanh in thilri chawva firnak kha a tuah ahcun sualnak chungah a tla a si ko. Cucaah amah i mah i hngalhnak forhfialnak kha a zulh i a ṭhami lawng kha i thim in na tuah ṭuan lai tiah Vatican II Council civuipi ah St. Thomas cawnpiaknak kha an fehter ṭhanmi kan hmuh. Vatican II cu 1962 in 1965 chung Pope khuasaknak Vatican ram ah tuahmi Catholic Bupi i vawleicung he pehtlaimi civui a si. Hi tonpumhnak ah Bupi i biaknak karhter rian he pehtlaimi cawnpiaknak hna, zatlang pawngkam le nun ziaza, biaknak ngan hna, Khrihfabu dang unau hna he hawikom sernak he pehtlaimi lam hmuhsaknak hna, upat peknak biakpumhnak he pehtlaimi zongah mah le caholh cio in tuahnak nawl zong kha a onh i chan he aa tlakmi siter dingah upadi hna le zatlang tuahphung hna kha a thar chuahtermi civui tonpumhnak meeting a si. Mi pakhat cu a ṭhalo sualnak kha voi tampi a tuah ruangah siseh, amah a umnak pawngkam a phu nih sual a si ti an cohlan lo caah siseh, kha a ṭhalo sualnak kha voi tampi a tuah caah sual tiah a hmu ti lo i amah i a tuah tawn kel ziaza pakhat sinak in a hmuh ahcun a nunnak ah sualnak timi hngalhnak zong a tlau kho. Tahchunhnak ah, nauhrawhnak kha ram cheukhat hna ahcun minung tinvo pakhat sinak in an cohlan. Cu ram chung i a ummi hna zong nih nauhrawhnak kha sualnak a si tiah an hmu ti lo i zalong tein tuah khomi minung covo pakhat sinak in an hmuh. Hi umtuning ah annih i mah i hngalhnak thinlung ah sualnak timi theihhngalhnak zong a tlau kho. Nauhrawhnak a thlauhmi ram hna ah a ummi cheukhat hna zong nih mah a palhmi upadi i huham ngeihnak kha an in caah sualnak timi theihhngalhnak zong ziam in a lotlau kho. Cuti a si ahcun sualnak timi hngalhnak thinlung a hlomi konglam hna kan kawl lai. Biathlam chungah St. John nih hngalhnak thinlung hngalhnak le hngalhnak thinlung a tlaunak kha a lum menmen na si i a lum zong na lum lo i a kik zong na kik lawlaw fawn lo caah ka kaa chungin kaan chuah lai tiah zohchunhnak a tuah. Biathlam a ngan pathum a hme 16. Tuchan ahcun minung hna cu muisam zumhnak materialism a cohlangmi, vawlei a dangte zumhnak secularism le biaknak ngei lo zumhnak atheism zumhnak a cohlangmi huham ngeihnak kha an in caah mi cheukhat i zumhnak hna zong a tha a der cang. Cucaah Pathian cungah an chiahmi an dawtnak zong a zor tiah ruahdamh khawh a si. Bawipa Jesuh nih ahohmanh bawi pahnih sal a si kho lo tiah a chim bangin Pathian kha salcannak ai in an thinlung duhnak cu vawlei nuamhnak lei ah hmaihoih in a sawn kha kan hmuh. Matthai a ngan paruk a hme 40. Cu bantukin vawlei rumnak porhlawtnak huham he vawlei nuamhnak le duhfahnak hna in chuah dingah zuam duhnak ngeih lonak, an thlarau kongkau nunnak karhchonak caah tuah zuam ding le thlacamnak kha tuah dingah thathutnak ruangah hngalhtheihnak zong a lotlau kho. Sualnak timi hngalhnak ngeih lawngah Pathian dawtnak zong kha kau deuh in kan theih lai i amah sualnak ruangah i hlatnak in kan i naih ṭhan lai. Amah i a lumsami a ṭang cungah i dor ṭhan dingin kan i zuam lai. Cu a si caah Sing Peter nih sualnak a sinak kong hngalhnak a lohtlaunak in luat khawhnak dingah a forhfialmi cu cuticun a ngan ngaingaimi le a sung ngaingaimi laksawng a kan kamhmi cu a kan pek i cu laksawng a kan pekmi thawng cun a kan hrawkhral khotu vawlei pumsa duhnak chung hin nan luat kho lai i Pathian sining cu nan i hrawm kho lai. Peter uk hnih a ngan pakhat a hme pali. Pathian nih minung hna kha a dawtnak thawngin a kan ser i a innchungkhar chungtel ah telnak nawl a kan pek. Phundang in, Pathian cu minung kha thumkomh Pathian dawtnak chungah tel venak nawl a kan pek a si. Asinain Pathian innchungkhar sinak in a kan hlattermi thil cu sualnak kha a si. Pathian he i naihniam ṭhan khawhnak ding le sualnak ruangah a hnorsuanmi hawikomhnak ser ṭhan dingah sualnak kan ngei timi mah i hngalhnak lungthin kha kan ngeih a hau. Sualnak a si ti hngalhnak zong kan zumhnak he aa pehtlaimi a si. Zumhnak thawng lawnglawng in Pathian nih kan cungah a chiahmi a dawtnak kha hmuh in kan cohlan khawh lai. Zumhnak a der ahcun sualnak ka ngei ti hngalhnak zong a zor ve lai. Kan zumhnak kha a pialter dingmi lungawṭawmnak biahalnak hna zong mah i hngalhnak thinlung chungah a dotdot in a chuak lai a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.